phooj ywg txhua leej txhua tus. No ces peb kuj los txog ntawm peb zos kiag, txog nram nplog, ntawm txoj kev nplog peb twb tuaj na. Ces los txog tsev, los txog ces nce mus rau pem zos ces kuj mus xauj ib qho khoom rau kuv me no. Koj npais tiv. Ces kuv los nrhiav ib qho qhob noom nqaij rau kuv me na, nrhiav ib qho dab tsi rau kuv me os. Cov txiv txhua leej txhua tus nej caum caum saib, kuv nrhiav seb yuav dab tsi rau me. Kawg yuav dej mam phaub los. Yuav ib kev dej mam phaub no. Ib kev li no yog 27 phav, 27. Ob plaub rau, rau lub yuav kiag ib phem li no na. Muaj nti hov ces saib yuav qhob noom dab tsi ntxiv os. Yuav qhob noom dab tsi rau kuv me ntxiv ne. Qhob noom no, tsob 22 phav. Ces ob tug no. Peb yog kuv me nyob pem teb xwb. Nej saib kuv ntsej muag xov rau puag cua yeej puas daj. Tsis muaj lwm xim los na. Tus kuv yog xov. Pab sab sab, ntsoov ntsoov me. No los kawm ntawv tag tsuas kuv los ntse kho siab. Qhov muag tho tawg os me. Kuv tias qhov muag tho tawg kuv ua pob ntau tiag tiag li os. Iab kuj ua pob, tab sis tsis tau pob. Peb ua teb ces ib yam khoov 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 kiag, av txaws lub ntsej muag tawm mas. Tab sis nej cov ntsej muag no khawb khawb tawm pob, nws zoo iab wb li, iab me peb cov tsis tshua tawm pob, nyiaj peb cov nws yog thwb ntsej muag du yom, tsis tawm pob ces yus khoov tawm pob tsis txawv yom, yus tawm pob nkaus yus ntsej muag ob. Tawm pob tej no tawm pob tag li. Iab, peb no iab tawm pob ntau, tawm pob ntau tiag li os. Tawm pob loj loj tej no. Tawm pob ntau tiag li os peb. Tawm pob ntau tiag. Tam no ces niam laus Nkauj Saa thiab Kaj Siab lawv los txog no ces muaj ib tug niam phauj kuj yuav ib co txiv qaum rau kuv me no ces peb kuj yuav los tos thauj txiv qaum rau no na. Peb los txog ib pliag no. Ces niam laus Nkauj Saa lawv kuj los txog. Noj txiv lawm. Peb mas sib nco tshaj plaws. Me nag, me nag, puas tas peb noj tsis txaus los? Noj kiag nkauj nag tev kiag rau koj. Thawj thawj lub. Noj kiag. Ces txiv qaum ntxim qab tshaj plaws na. Tus no mas mab. Tus poj npwv rau me los me tseem muab peb noj thiab ha. Txoj kev ncav, txoj kev ncav nyob sab nrad me sia. Kev ncav nyob ntawd, ntawm lub tsheb fais dais ntsuab no. Qab tiag los Nkauj Saa yom. Ntxim qab tiag li os cov no. Es, ub, ntsuab ntsuab no xuas kiag muag muag los Nkauj Saa yom. Xuas kiag no muag me os. Niam, au cov hnab nyaj koj ntim los. Tam no ces peb mus tsev, es sib ncaim tiag tiag mas sib nco tshaj plaws thiab na. Sib ncaim tiag mas sib nco heev li. No tseem leb ntim tod thiab, leb ntim tod los yog sib ncaim tiag sib nco dhau kho siab dhau. Kho kho lub siab tag npaum li. Maiv Yaj, yam qhob noom hab tsis haib Maiv Yaj. Yog kawg li no, peb yuav sib ncaim tiag tiag li os. Tsis hu los yuav pais tiag li. Tos nco pom tus no noj tas lawm tsis hu, tos nco pom tus tod noj tas lawm tsis hu no. Neb hu, neb hu me. Siab tshaj plaws na, peb sib ncaim li os. Koj siab, sib kham, no, yog sib ncaim tiag tiag li los, sib ncaim tiag tiag li os lawm. Twb ua li os, ua dej nab khoom ne, dej nab khoom os. Hnub ib ab xais ces cov no dej nab khoom. Tsis da. Ces nws twb ua li os, peb mus tsev na, ces nws caum saib peb mus tsev tiag.